Ci tariki ni kumi na kiando motienye no yo gatatu mwaka no yo gwechirubere mirongo ebere ne tano no mwanchu murigere ndeno kwegena mbiora ndonsia sure na gukwanire na boigo kwarigania somoroberie ho mutingo kapiso moroi bwa sai no borai ane nase tukumurekera Abasae haubesokire unenjere yo yokwirwanira ane naso kwene kibuna nkonyora bare ho borai haigaime yense ya Kenya ane naso rongo ruagusi Elzikulia lero nigo tubwato mugenito haigaime studio ane nase tugukwanira libaga ase siasa Abasae karibu sana kwana na mu ligelio motea ni mwanga yurete na ikirenga kia onkiriki. Asante sana mtangazaji wa mito. Yes. Nje kabisa tiante wenga mpiamo nase ribageri. Asa mreta ngoro ku Moses Bosire. Abange ba mete kuna egarienke. Nje ngoro aria se county ya Nyamira. A constituency ya Kitutu Masaba. A ward ya Manga. No gorko karibu sana. Litukulia leo tugukwanira libaga ya siasa Abasae. Kuruja Abasae banyori libaga soborai anena siasa chichigendete aso rogongoro usina bo agency ya Kenya. Wase korigeri ase siasa gwachakira 2022. Abasae abange bachakira kwa esoi asamangana siasa engakeria kare abantu abange bametenga siasa na yabantu abanene abantu bara at least about 40 years but as now Abasae baigoire byong baigoira obongo amangabo they know the importance of politics in the society bametenga politics is not all about chibesa ose bintu abantu bakore in the society. No, it's about the leadership. Abasae mbara bakaba bate qualities of leadership in the society. Abasae baito barure school, bakore school, barenga igendogete they can do better in society. Kono Abasae abange baisoiria se politics. Nende I think is a very good idea. Nenda even though bakora in fact ne bindogete bya sana. Ngike turabigenere anene keruto chikoba hoborai. Morai yena Abasae. Yes. Ase orai. My friend, Abasae abange bari barure school. They have ideas. Of course, bari the theory kabisa ari school or wachire iska they want to do practical. Omuga ko yo monaro ndetinga Kovera say industry for many years, it doesn't mean that you have a good experience. Yo kore yendogete. Igo Abasae baito barure school. Injere yoko turabe yene aso ogokora egasi ya leadership. Chinguru abwate. And the points they articulate in the society. Yes. Bueno, lakini umetena Abasae bange no hebuna nenge gocha. Na mire bikundi bya Abasae babegeta moiga. Besoiria samangana yogotumekiwa marigo yogotinde. Orochile ko babora hinga imurato. Abasae tingo tanga mponzi bagotumeka amariogo yogotinde. Ebinte ebi abaga kambaro of course na bagotumeka. Nende amarioga aya ngayakuru Abasae bacha kwenye tumeka. Amarioga aya abantu abanene bakonya rosi. Even the government. Abasae aba enjera yoka turaba konye na Abasae bande bachiko bakwanira nga ebinde imokora mbiribye because number one isa korigeri ebinyugo ebyo gotinde for example chichanga chikoro seu nebinyore ime endo sikorigeri ebinyore ebime tokonyora idonyora abantu babere batatu na basomete bamaitenga obobe bwamaryoga yo gotinde amborobi nende ingike koreta society wono abagaka nabanyina abanene bari bakorose ebindebi nabako mislead abana babo kusaba sai bari barase society Wate ba no ngoligorekero kyo MCA wadi amanga kabisa nkiki anene nkiki kuchikwene ki koleta monjiri ya se wadi jo jeritanga na utanga ngurwase ewodi ya amanga ewodi ya amanga ndo wate chishira chinyenge sana nende koru amangana ya devolution achagete
abagambi bachoriru abagambi bachoriru n'abagakaboka. That is the year 2013 to 2017, 2017 to 2022, and from 2022 up to date, abagakatoba tobisi. Inche, unomusai, kena kirobisi yari. Ekanje ndigeri amagani ari Abasae abange umeta abagakabari kera bayikirobisi wago chibeba amagani y'Abasae. For example, inje, not even for example, because I already know abantu ba Manga Ward, they are going to give me this seat. And actually, ekerongori, jenega singori, ekasiyoborai aseworiama. Inje number 1, egentongocha wakora number 1 will be economic empowerment. Economic empowerment, mostly abagambi bari barobisi bawocha beba sana. When okonyora bakora ebintu getebuna, for example, I can't even say in the screen, but ebintu bitari gokonya abantu barase community. Number 1, on that economic empowerment, to what Abasae, right? Yes. Wachete colleges, maybe for example, they have skills. Skills jero babuate either wachete school or sembara in a school. Nakinda bakonye so that they have at least something kiko generate income at the end of the day. They have something. Bakonyora senyom. Ose bakonyora ndagera. Igari say to ondo wate some resources. Abando gorosi bara matobori. Chindege is emiringamu emetambi itarawa emetiyogo chwerigo. Tobwate chinge inyaba igari tobwate factory kurukutombe tea factory. Inje imbasogo choro inje kuno omo MCA we ward yane amanga. Ekenje nko Abasae yaba wake connected ngaki bakocha konyora chigasi ase chi factory echi because okonyora sometimes chi factory chikorusi afanye kazi kurwara. Emete inate wa chindege gari abantu korubogere koru even Nairobi bakorusi emete gusi. Ngakingera kore Abasae abanyore gasi. Okoba some portion utengaki aye ochorige emetegete. Oya ochorige emetegete. In every year onyene school gete kuchukwa gachu tini ko chikorigo mu contractor mote ibona na kwere gasi rigemete. No. Abasae bari within that school was that community you as infrastructure okoru nabungwaro getting aki inyu egasione mete mokuri akama towori 2000 akama towori 5000 rigama towori 10000 school ngwa gachere moina rather than koriyo mondo egusone broker ochiko korusi resources from the other counties, from other wards. Yes. Mwanyo kikaransa homo MCA momo teye birangere omo MCA ito tiante venga omo MCA ito in fact tarikotoka kaya kwena tarikotoka within a ward hai. I'm even wondering kiroto choro tomora inka nendo runka ochikomenya ngao ije omo MCA na koroku honorable Samuel Ogeto is even my former principal when I was in school now so much. But as among those things we kongechi inga tomachoreta igari Nyamira county award yamanga but tarikomenyo tarikotoko ngayote tamenya. It must be within the ward. Amenye ward him. Obo kama amiora ngo bagorwae. Ngai chombe cha sari ose bintu byasareka. Because as now tarikora nyase mikutano, for example nonya matanga chat I family board. Of course that is not part of his work. But now when tagocha abantu ba Paul awa makrete kura ntobwate epare kwenda office ya office yo MCA epare yekoru tombe girls ya trimbo kamate iga ya sopa kase office ya yeta ya sokeran. Yes. Pare yu traro si ufo ama tuka mange sana
2022, when he was vying for this seat, nate vetenga ngochiare korosie para. E pare korwe school where you are retired to korwe school ku Gesure High School. That is a mixed secondary school. Yes. E pare you are kuna the first thing you will do kerago service. E pare ne rako rekebishe ntangan. Yes. Up to date yana korosio. Umanya kwenye bwati. Abange twatemere. Twatemere kongore akyo MCA. Tokonye nonye pare yoka ye skuru ibinde ibire no tiga kana torosire para yoka. Tari gotoka. Lakini momenti chobisi asijira. Chobisi cha no chira? Unfortunately nonye tari gotoka obisi most of the time. Na wate secretary but amaganye tutanya ko kwanero nonyeremo. Yes. Kabisa. Bononkubuli bunne kenyoro. Aiwata ne kenyoro kya gusugumete baso kikubuli chikora. Injene kenyoro kensugumete kabisa. Inko bata agenda jindi chose No. sigura. Before that, Yes. I had some agendas. Ngarengere nasai na ngete obongain. Chisemina chete school ngeo. Ngora tinko ganya abantu baito ba manga ward. Osetingo ganya ndiki chibesa manyo konya abantu baito ba manga ward. By the time gocha konyora chibesa konya to cha konyora ward ite achira rocha. I had some few agendas. Yes. Number one, education. Injebuna ndega ase amasomo nje na chandegete sana paka ngacha kore school. Inje I'm an orphan. Yes. Yona atemete abantu mba atemete kumbwata bwataiga paka nganyora na byokere. Na kore school, but still in the community, or say within my ward, abantu abanga bachandegeta about the education. Yes. Because okonyora sometimes even when the bursary chikwegwa abantu konyora barwa wikera tiande chi broke. Let me use that word, chi broke na chi wikera chi bursary echo ba abaire babo. So nindocha abantu abange bakorera. For example, there in Chenkano Musocha, igari there is a family abaibore bonse basirete. Karabe was wasirete the community katema kwera abana bake school. But baba take it yosan. Nyenjote akino nyae ora irwe school to watindagero kuri kimambi. Okure school mo to watsabunyo ko siberie shati ya oye school so that man bene bege kere clean. Njera kitora konya abana. No kuwatera. Yeah. Ena kubeko omugambi kabe ange so that akonya abana bagende school. So in number one, education. Abangina bange machandegete gari the single mothers toriye njera ngaki nenje nda support ya wanafunzi. Yes, inkubuli na chipasari ngoko na chipasari. Numeti na government, county government ngurwera. The what county government bursaries? Omwempi ngurwale. Omwempi ngurwale? Nomwemsi. That's county government nicho omwemsi. Bono ngyote nomwemsi tara soki koruchi pasari. Omwempi ero soki. Omwempi ngoso kyari chibasari. But as a one yes. I think application charenge January onye tindeo. OMC ngura chibasari. Eshide yo kabwate na yemu. Yes. Tariko ba accountable. Oh. Tariko make sure mweti chibasari chibekiro aso konya abantu abataka. Tari abantu bari well off. Ere tariko accountable for that bursary because abantu bari bakwena na chibasari chiricha akwa chibiroka. Abana bataka, abana baminta bataka batigara bachandegete. Yeah. Buna ine kenyorongi mwakorere kubatkana ningani. Wese bune award. Omoralia. Yunto award yeto twatemire sana. Pa keroroche e community ya chirego tomo musayo yomoke aminyoke county akonya abantu bamanga ward yo kinyoro kyarerere sana.
ngibona mukolera na mwanya kwimuka Getambe kende gyonse like ndojo wete na ndojo na maybe no mu MC yote tegusariria erieta no jende tegusarira mu MC erieta ni musigete asebone iga because nakubolire wante na muresoki bono how na tinte tegusarira mu MC erieta yes mu MC na rogisi abantu bamuchorete tigakoreta muyae egasiria anyare gokora okore eria tarakora at the end of the 5 years, that is 2027 yes abana inji pamakere report card yae na ria igranire ane nari ayino na horoje no MC ga orosiri nararia tinje tindaro anything akore kia ase word tida itingo ngaina ikende gyonse ko tida itingo ngaina inje kurwa service inje have not seen any development in my ward tida itingo ngaina sijaona kitu. Yes, munjumu oligerere bunoro chenigo tugendete engambo asitugukwanira Abasae no burayane nase tugendete kumulikera engana iringita Abasae no burayi haigame yensi ya Kenya ane nase orugongo rwa gusi tanya roboti mukomoke tukwirana tugende ndenga basi nchira yubikira. Omugusi bono lishirika lya obwanjeteria Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretera obukoreri bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyumba lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemu cha Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor elio tunyara ko batogusangamo naye na gukinanya bunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyuru kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bale nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkomo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku ya Kisii gwitira namba 0741499726 Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwensi asedi golidense kegima mbabwate sema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabo nendo bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mu cyo Kisii asamagacho a Uhuru Building asilirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabukonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabukubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesato kianda inye eyemo isano nesato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe.
I am the chief dentist, and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas samonogo chingira kumwako muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusie. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au na bwego kurose chi company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets ejochire c'echingenjo au na bwego n'ebintu bikutumikase e bathroom mbabwate chi kitchen sinks na bwego ni chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath teaching enjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire teaching enjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro teaching enjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seliko lirense niko bagotuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza asebara ya Kisii Kisumu imiyo muchuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bikwetera se kinamba cyabo 0703943972. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigorokegima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire au asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyeruka so umuntu bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka maguru inse twarigere the internal organs cha uchons pina kichigo function tokonyora chiri cha cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonya no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikolento bokongwa senkoro igonga marwa mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire boli tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo
nkorigereri tore nonye namang'ana respiratory system abantu mbarokonyora egekuba kiabo takonyara gotira egetiro epilepsy na boigo amarwaire anda mange nainda marioga aya nigo tokonyarusia ase chinse chia isiko buna bono USA mariogo nari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA nainde nkorustora marioga anda ase chinse chiri tokoroka nga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakere simi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoretera obokoreri bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyombe lya Uhuru Towers lirongo litangani ase bale kuruchinsemo cha Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor ilio tunyara ko batogusangamo naye na gukina nyabunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chipafde misangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries goze ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie vinde vige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikiri wiye masege munaba munyibaita bobale nobo munyibiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp wosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanjete ya Getembe Television Network wetera zuku satellite channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase zuku satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia mamogusi. Karibu ninde umwanchu mulgereria haso muroverio w'Abasae n'uburai anenase togendete kumurikira ichinjira Abasae bagendete gwesokia hunenchera yamo yokwironera na wigo kwene kibuna nkanyora bare uburayi haigame yense ya Kenya nase gaiga segi karugito nigo tore amuno yomo okurige kirwo kyo bwemsiase wodi ya manga omuskemose haso kwene kibuna ngo chiali koreta hamonjelia ase wodi. Karibu sana nainde asinginje birotende ya maseyemo barorire ebyama byesokiri bingesa na sokoro sibyumbe unenjere yemo yo kwirwanirira uruchimbichi kokonya koleta munjere ya emergency ya Kenya ebyama kre byesokiri ebinge at some points ngote wandenga ebyama binde abantu bagwate personal interests cross ebyama byao. Yes. But another point, mbuya. Asenye njo kirora se chama ekingao ngonyorore nga chama ikyo mbarigo kwa amagani guse
ribaga yokora ebintu getase community yao. Yes. Maybe because Yes, umuske munse tigang kuna chasi nini. Asesi mintora ya mase ya mo no mo MCA gose MCA bo body ya manga. yes. Umuske ogedo timeti na nyalika gukwanira ebyonsi kwanyalire gukwanira na tarikira ni magendero. Ese ero mo MCA. Hello? Yes. Hello? Yes, ningo igwete. Olera ifa seti. Geta. Hello? Yes, ningo igwete. Mese ngoma kwa koni. Yes, abama mo inamba hapa na inchi beso kiri kwa murunganira kugwatikana nali guna toraikira ni magendero ase ward yao. Amagendo. Yale amagare kero kwa magendero. Yes. Gracias, no MCA. Todo ante understanding and everything. No MCA no go to proposal, ya te tengo que hacer one yani. Yes. Punto okora implement no mugabana. Ji proposal chani chun speed with. Yes. No kire record. Aba na inchi no gabana public participation barora. Lakini inchi ro kitari go korwa. Yes. No ko implement no mugabana. Bueno, chipara china ra kolide kurumwa kumutangani ikorekana chine. Pari bina kolete pana jagede ya Saint Samuel. Gaje para ya Nyaisa. Gaje para ya Samba Raini Ganche Nyamare. Gaje para ya Yamaranga Terenda Gesonsora Tosioka ni stadium. Yes. Gaje para ya Centenary Sekerbo eje bakari Yamaranga. Karosi para ya musocho agenda kumugwa. Bona igan to agenda karosi para yo bango. Yes. Iya tium tuchera, gati jitwa itono chare ngai chare ube komoram. Ande tu acha kire para bona ya dia tenga ya. Agenda paka dia machani. Alabu para ya gesure nyaikuro yukokondo sio Kenya vyoto nero kujakere which next week. What development ya si para at least tu akolire eye kuchigotera. Yes. Kitura kitantu akolte kitura kitaka tu atito mwakolio era tu atito tu kitura kitatu wachigora ti ende kire ward. Gochi ara itu ward yangi komi wono ko swachire kitu masaba chimano je koda se ward yane chibuji chosi chikole chipara chosi jitirate. You to know by the end of this year, Chipara chose Manga, what no one child. Yes. The don't speak, Jay proposal to implement Mugadan. I can't ever call to a national government. Yes, almost Kinkoboli anena se chinya guitar, you say the kid dispensary, nearly a quanya co weekend. Kid dispensary to Koru, you to a budget, and you have tomorrow. Yes. Bonaiga. Especially che tu guardi che un guardi che dispensari sano. Ci sano tu guardi che tutta tu attuare il sulle, tu attuare tombe, tu attuare gango, tu attuare naide. Alafu tu guardi sub count hospital io come anga sub count hospital. Yes. E ci sono si che nelle county government. Na abanya tari bari kireke na ita kere dispensary au doko ba paid by the county government. No nye national government ya yamia echinde isa kilogo edogo ya waisake una tombe de chinde no nye manga baka ba isa ni bitaro ni bitakira sinya bitari pamukimana kure ni wele de cheta kire. So ebyo sibikolira nyama yo kuwale at least no litali kitu ndi andata go perform no nyema yo go tayo I say ne ekoro muntu ko gara no mugagana. Yes. Yes, no pateri golia somun si ndara kura na mane. To go ja sense mu amache. Ya paropa. Amache tu arosi kiso ko tikalinke. Yes. Na amache ayarenge sengoran tu abege tamacha akagenda uchese satellite ayina ndo nabe tikibeso egere tangire kworo no. Abantu beno amache asumwa koyo. Amache agesure tu abege tabantu bana to tumeka e pambu nero pusta pambu tiarete ya ko chiro. Ejigo sangana amache abigogo egere tangito ko beke bigogo esagwa abantu bonus.
amacha tumbe eye pampu ya yete na rutuba ndoba mtoro sie pampu ete na ende na reki kichibesa about 4 million. Yes. Asinya mate mange amacha kuji tumbe aya tumbe market itu ara amacha trout. Ya nyamate mange akorosi water the market will be served with water everywhere egera bantu itumba chandika. Okay. Yesu musko getori swali ndirega go mugeni zori gweri tukularero atete gukuburi. Yes. Nikubatari buri. Omweshimiwa wakwanire Banirita mumanyirita. asa murieta kwanza Moses Bosire. Moses Bosire was your former student. Okay, Moses, I know you. This Ken Moses, eh? Yes. Amaswari mbwate na beroka. The first question, igorechi para. Tobwate para ari, of course, watering na usenera se budget, of which yawera matuka mange sana siza 2022. E pare koru gesure school. Paka nyikuro. Pare itiana korosibu nenda you are promised to promise thing immediately when Keros obviously that will be the first thing to do. Yes. What happened? Pare na I reckon the 5 million first time. Can I get 5 million 2022-23? Yes. Governor tati ko procure ase pare yo bakayichentia ikaiwe sub county na oye ndikitwa lamba ibina lakini finally tegwana nte this year ngabeka 5.7 million ingete ojaka next week. So there was a problem from the county government and to abugete chiba skin talent 5 million ya korwa. So this time round the procure muntu iwe tenda ngutakare okora mecha kunchi next week. Ipare nde nero ekoru ekeru wari ekero sawo jobi sio MCA. Ipare yo soka yatira paka dispensary aton. Ipare likuru miaka yonse ya kwa national government. Eka pare national government mbadi kera mbadi bakajipima. Bagante bimba tato ya koreka na kitoro bagante bimba tato there is a time na iweto goreka no jena nyaro komisi ane ko dari kaunti ya kayo siri ngata ngangi tuwa kitekara nyura bendo bagante bia ko ngure para ya ko bateria na ngura egere na ikobis lakini banteria batato ya kora ekora geren under national government the county government riswari ano yo moerio. That is last year, county government ya Nyamira ya rwete yete MCA amabaga yokorika abantu bakego from the counties. I came to wonder abantu kwari gete instead yoko beka Abasae amona abangina nganyara gukoreka your wife. I was very wondering and you discount what mabagai. That is total false. My wife is a teacher Nyakundi Boys High School. My wife has not been employed anywhere apart from Nyakundi Boys High School. She's a teacher. Tawati county government ya Nyamira. There is nothing like that. My wife is a teacher at Nyakundi Boys High School. What did you do? Kwana, ichireki scandal chubu limo. Chitari will exist. Abantu na mu MCA tani erokulika. Ntubwate County Public Service Board. Umugabe no monyene na ubakulika na County Public Service Board. Na wanyega na utwara influence ya neno ya County Public Service Board. E board ne erokulike nyene. So the issue about what bana batebanga nyaraboli bulimo ebintendi kuba irande those are false allegations. Find out my wife ina banunda kwa mwakere gako nyabona ne gracia rande person. Anara musario kana bwate. Okay, mbi yamono homo skugit no ngwa bate ngana yo comment.
again to ndaba tell you kan getting out abantu understanding as yo mu MCA because it's like abantu make understand as yo mu MCA as yo mu MCA no kuri proposal kita ke ko koru na nda ko oversight ebintu bya ta se budget ara ko korubire go ase bintu de binga street light singo be kan ko mo so chungo be kan street light yo no for next week yes ko be kan street light yo rango ko be kan street light yo gairinga egere abantu bono gotoka abantu baroreka batara butuko bakonyore bihoje kinjira goita okay so ebintu bingi to gukora ira tu challenges cy'abanyamira ikibese mwaro no nyingo mwaro yezi sibire kuminyoka so ebintu by'anyamira challenge ne siri yabora tibyo sana tro mugabena wono to wana na project cyako korwa and do wana ni tupara cyake nani cyake yesimbe muno muske yogeto ase nande ndi gwatu alite gikaro na bana inchi be ward yao every time na lero nabwata abantu mwane bono mbone ndiye bone yake nabutwa como round everywhere ngokora kuruga iganko yandande to another place nando ko kusia na abantu be ward yes because what the ward nando no nguda wasia na abantu be ward yes baeresere bamanye mirimo yawe nereriyeje ase ward tadi ege kwa kana abantu bange banda standing as yo mu MCA yes mbiye muno musikasi chingo kichagwa. Thank you so much for the concern. Okay. Yes, kwa gure. Yeah, maneva kumogori is about youth empowerment in the community. And I mean the word. Ronya kwa mangana para. Lakini awati na amangana yokuri kemirimo. Tali yarugwate chinguru. No ko implement. Nabo ku implement bibe mbikwi kali bibe ange waswana. Again nonye into kere tore chigasi. Yes. Some of us ngwe gutore chirols. Ata ligibanto babere korwa na babere korwa batokonye gasi. Yes. But tinara youth ka ochorwa semereme. Ase of course ko rose county kwa ndari a board kwa ba interviewed comment ko gwemeram but before ka se board obe interviewed ngo ko ira tinara Abasae ba rase board ya ye county government ya Nyamira nga ko interviewed abai gwemeram lakini emirimo njira kimogo kuligiye kwenda bati muntu unagenda ndikere mero no se bali korwe merobelie kubwati kubene emerobera of course ngorwe yes nafasi zinapewa kwa chi abantu gwe gwara mabaga abaire chi forms chawe igari mugote mwate Nyamira moja mwate ina irama baga ko na maskara gwa no for example let me just use a good example yes to abate ndo ko kazi mtaani kazi mtaani enjera kware kweri kiase ekwerende si online tari online okonyora ndobate ward administrators yes for example wa tene location igete yondo choro tene otene location igete wono oyo tenenete nere okuriya bandao yes njera kyako bari ago posta ago posta ekwerende ago posta akina tachi form hicho yes omondore post hiyo nyosoma kabisa omanya day flani onye tare 7 omotienyo gatato 2026 motoke school gete ose dispensary gete ose obisio mu MCA bachorerwa batoko nyora abantu bachorere mapema na muikari they just collect your data wagenda mnage mtapigiwa simu bodonye barura mabaga batene chitariki gete mwangire koira na kibakora abantu bangire kuzi stage okongeresa na wenga kune mu kwenda nyire mwatena na ki geno dikere ocho bali kurwa sinyumba chino batena genda mu primary no Omara, for example, yes. Let me use an example of me. Omo governor, also omo MCA, ongere ribaga ndigi abantu 10. Bacho kora sega ase county. Yes. Of course, go ngare some what do I say? We can the qualities. For you to watch or saying to get it. Yes. MCA ngare. One day you know ria bantu abwate this and this. Chemparik. Yes. Injena ina ria bantu maite.
Some of them even have false papers. Yani mumsi yako batena ngendo ndigari muntu kete na muntu kete. That's an example na tell. For example, igige kine ntuma bere mugo nkeko korekana guse. Ebine bintu bya bere bigo korekana. Usine birengere bya. No, that's not my ibitare birengere byane. Ebine bintu bya bere bigo korekana. How? I'll just give you an example na utairinga egasi ya kazi mtaani. Kazi mtaani omuntu ogochoro noyo. In fact ako appointed. Kera bera appointed. Agotangasira abantu. Abataitare fulani. Doga netia Abasae 20. Yes. Wachikori kwase kazi mtaani. Omukutano orabe dispenser tutebe yatombe dispenser. Yes. Iyo Abasae moche. Abantu bagochari obvious they must be over 50. Akina abantu bagani barenga 20. Wano omuntu oli ogochorari nere ogo ndatenga nu kind of partiality. Nabakwira amasakaronsi pira kino ikari ochora oyo noyo waba selected watomere message. Yes. The same way in the county government. Umensire atera ariya abantu batano bagenda wa interview digara se county banyare wa gas. Tawo chikori onda wensi Kwa niko rama bagaya kuru kuchasa BMC. Last year, that is 2022, abantu mbari getu a county in a county ngimo abantu warenga at least 200. Kira county ngwe biarenga abantu bake. It's nearly happened. What wali andiko? Na king de ne birengere guna hayonsi ukwana nayo bakora. Abana inji mbamai. Because you don't have evidence. No. Abana inji bare bonds want garete. They know about this. Who is accountable? Ningo toko machi. Ningo asamuna. Who to blame? Again, to understand you maraya nekamo. Kerom se ere ribaga. Akore again to get he has to do that. My problem is tarikwa Abasae gonzi osabantu gonzi we word access to that. Agochora. Taribantu gonzi bakwira we privilege yo gotumike chance ye. Yeah. Bono onyo iramo bagabire. Moisokiri batano. Akubaira mwezi. That's what I said. You choose. Yeah. Say nabi agokora. Agochora bali But he has to consider. No, agochora bali arojena na kino barachi okora bia. No, why? Asiki ne ruribaga. Jo ya ndiga abantu babere bachiko korega si for example ndete kuri kabantu babere abasigaye. One day read the qualities of for those to banyara gochora bakorega si na iru chiko what they have to what they need to have. Why? Gochora because you are my friend. Also you are son of my friend. Ndiga abantu bande bare hebo gokorega si. Why? Nakina hotena naki ama bagana bere mwachire batano. Agochora bali arojena naki bare basemere meyi. The problem is agochuza abantu bare close than abantu agwenere tega mere. Ubuni ine bimwene kumweso kibuna wananchi bigwani munyale mugukwanira. Ono ino mukirete mugo blame MC. Abana inji ba kwande ibinde yusana. That's why twateba. Now we need Omusare oranyara okora mirimo. Bantu mirabona. Ende bunda ndo akamuraga sorega ndanarega siri. Okay. Korengana muna yabara yabachorira Abasae bikiraniri amagendera lyaganije. Abasae bachoriru nje ibone jengorigeri general not even in Gusilanda. Even in the entire
country. Ori in Kenya, doato Musaya Koroku Peter Selassie. Peter Selassie, no Musaya. And then he was elected as an MP for Mumias. Yes. Mumias is Member of Parliament. Even that corridor is wonders. Infrastructure. The school nera ya agacha. In fact, paka injenga kwa paka ngatamani. Omo jumbo yacha abe uzia kwa abo mwemziwane. Yes. But that is impossible. Ono musaya ya mo kore binto byango kiri ase Kenya. Yes. And then that's a good example of youth leadership. Yeah. Na usirenda. Usi ntubata Abasae, lakini abane na kenda tewe na abane na. Lakini na Abasae. Na Abasae. Tari wagaka. Yeah. Ntubato omojumbe. Okoro kwengoko. Engoka kuru constituency ane koro kitutu masabu. Yes. Mungwano yega asya okora. In fact, paka injengwa adma, there's no any MP okorega asune. As at large Nyamira County. Yes. Hakuna. Enkoke gasia kore is wonders. Yes. Eonero to bato Musa, etoko na intu toko gokera Nyamira County nga to bato Musa. Yeah. Igokora ngana muna ina Abasae biseko buri baga na barenta monjuri. Abasae be uri baga bareta amonjuri ya manene sana. Because babate chinguro. Onde omugako bate 6 years, 70 years. Sangapi yako chiko tumoka, sangapi yako ndo mukutano ore Nyamira. Lakini na watu bomanyi. Ha? Watu bomanyi wego kuwa Abasae. Na kigende na kuana ritangan kabisa. You can be in an industry for even 20 years. Yes. Lakini experience yao era inke sana. Nende ngento na otebinga inje kere na so obisi ega sirne tariga siani yok. Ngokora with the community. Ose korigere ya se agenda chane. E agenda na yo mweri ondigetenga my people, my agenda. That means I have to engage with the community. Yes. Tokorega siam. Waro birengere biago, enjune birengere biane. Tokorega siam. We get the solution. Lakini taringa ngwanda ukore mindo byani nchegweka. Yeah. Okay. Isu munjo mumurire honoruche nigo tugendete ngambo ya Getembe asumuroberio w'Abasae no burai. Anena se tugendete kumurikira hamangana ringete Abasae haigeme yensi ya Kenya. Anena biga sorogongo ruagusi. Tonyoro mutimo komoke to kuirana tugendera senchira yobwikira. ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino imejega bunabono housewarming parties engagement parties igatie vinde vige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi wiguro nigeti tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigogwitira semeria WhatsApp usiku ya Kisii migwitira namba 07 41499726
Karibu na indo mwancho mwaligelia sentunda yo mwali kabisa haso murubiri wa Abasae no burai anena se tugende tukwanira hamangana lingita Abasae haigeme yense ya Kenya nena sorongoro wa gusiri tukulia lero inde no moske kurwa se wodi amanga ibo igore neganga yokulige kirugo kyugo MCA ase wodi yo karibu sana na ndo moske ase tunda yo mwali wono kweli bageliga nyale ko kwanira aba 90 usabo menyi be wodi amanga na lia ya ubwate guchia sebari wiso kochoru no MCA mbasa kochoru no MCA. Yes. Number 1 njembo ate agenda sana mbasa kochoru no MCA. That is ngegwega sinaba ninchi wa manga ward. Yes. Mbakorere meremo. Nje number 1 agenda is accountability. Accountability, that is I must be accountable for everything happens in my ward. My second agenda is quality education. Quality education, ekangene ki abantu bari within my ward batakwatyo kwenyara ose they have skills but mbaranyora emiremo ngakindaba I must help the needy people. Yes. On your education because inje kande victim I was a victim na iterete shida sana kwa kusoma. My third agenda is empowerment. That is economic empowerment. In our society ndo abantu basomerete maybe agriculture abantu bakorete skills na skill njiro chinga abantu banyorire from maybe colleges ne bataranyora chances yo koregas yo konyore miremo inje ninja ko empower even we can start a small scale business so that they at least banyore kende mba yomba twara skills wa serenity skills hicho. Number 3 healthcare facilities improvement mbeguna umheshimiwa kwana ngatenge asiano ko implement. Yes. E budget yaro maryoga to mucha se chi dispensary no nyere no MCA na wento ko responsible asabantu why because of wealth mundu tako ana maryoga che amana ko wenu anaweza kufa. So inje I think that will be my great agenda. Yes. Asabantu wane wa manga ward. And the last one is my people, my agenda. We can take abantu wane sana. Yes. We can take abantu wane sana na inche wantegara tokorega asiamo we get the solution erinda toski manga yeto motu. Yes. Kabisa. Asante sana muskaso konyara libaga kwikira na igaima ye studio nande ndo ndabatei genda sebinyoro mugwatera no MCA mumanya abantu abana inchi begodi amanga naralia ya agwikiraniwa no MCA naralia agwikiraniwa no mujumbe naralia ya agwikiraniwa na kiro muntu ulenchireye moyo kumayone yo ningo bakubuli ensemejiga ningo bakubuli ensemejiga. Asante sana. Yes. Kingo korera abantu batara understand egas yo MCA. Yes. Na national government there are some of the people in the community entirely. Yes. Because ninje muno murai kingo chikobore kasinda maitine gas kingo bore osengi kwanta okora. Yes. Unako igwe ebintu byonse nakwanera umushimiwa kwanera nga nagendred osana begete emepango. I never even talked about the national government things. Yes. But ero kwanire otebire unatebire bintu ngo cyare gukora n'intu no ganyite. Yes. Ebintu bya gukora n'ebito byonse n'intu byo konya naende kirabiko tokonya byakonyera omwananchi. Yes. Igo tobwatira n'abantu baito tokorega asiamo obo MCA nje tiga tomwe humble time nje namwera humble time mune nje namwera humble time akorega asia akore mirobere akore kabisa na inche kobwatira asago cha gutigara. Yes. Yes. Asante sana sokonya chinga kijawa. Yes no wikiraga bu mwanchumo ligerelia no tugwikira homwe rwo murobere wa Abasae no burai anena se twaringe kwanera hamangana harenge to burai hausamangana harenge Abasae aigaime yensi ya Kenya na boigoro ngo ruagusi iliterane Cyrus Nyakundi na go sabiru twaru ligerelia urobia.
nafsi